Sahalak baoa na disura marumur 32 taon manongnong di Tao Toba, topet di Lumban Silintong, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, di ari Jumat tanggal 13 na salpu. Pola do marujung ngolu baoa i ala ndang diboto ibana marlange. Marhite hatorangan ni masyarakat, mulana i ditibung ibana do tu tao sian kapal batu na adong di topi tao i. Alai laos i do dalanna manongnong jala marujung ngolu di tao i. Hatiha i digogohon angka masyarakat do laho mangurupi ibana, alai ndang tarbahen i natorop i na ro bagas ni tao i. Dung diboan sian tao i, sai dipanotnoti parhuta i do pardompakan si baoa i, alai ndang adong na mananda. Sian topi tao i diboan polisi ma bangke ni si baoa i tu Rumah Sakit HKBP Balige, jala sian i diboan ma muse tu Rumah Sakit Umum Daerah Porsea, ala ndang adong na mananda korban i. Ada satu orang laki-laki dewasa yang hendak mandi-mandi di perairan Danau Toba, tepatnya di lokasi pembangunan rumah yang bekas KP Rumah Sera. Jadi, setelah mandi-mandi, rupanya yang bersangkutan ini, korban ini tidak bisa berenang, sehingga ditolonglah sama anak-anak, namun tidak tertolong lagi. Nunga dibahen polisi na satolapna laho mangalului sisolhot ni korban. Alai ndang adong na umbotosa, lumobi ndang boi dapot ni polisi goar ni korban i, tung pe nunga sai dilului marhite teknologi na imbaru. Sudah kita laksanakan pemeriksaan secara identifikasi oleh tim Inafis Polres Toba, dan hasilnya bahwasanya identitas Mister X tersebut tetap tidak ditemukan. Korban masih di Rumah Sakit Porsea, dan hari ini direncanakan oleh Direktur Rumah Sakit Umum Porsea akan melakukan penguburan apabila keluarga sampai saat ini belum dapat mengambil Mister X tersebut. Di ari Senin na salpu disuan parrumah sakit Porsea ma bangke ni korban i dohot denggan, ala ndang adong sisolhot na mangalap bangke ni nasida. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.